Çiğdem Xanim. Vaze bira. To ra çî vajî? Vaze. Ano dar û ber esto ya. Şona kot şo her cay dinya de eynî yo ha. Ma ferq beno? He. Îşte çîno, ez îk ay van. He. Ez nay ra hefte avê ewk de bîya, dugel de bîya. Uca ke ano dar ber eynî rengê xo anyaneno ha. Dar ber endî vile kerdo çot ya, pelga xo risno. Ya, ya. Yanî ti vana her cayê dinya de însanî kî eynî yê yanî, ha? Helbet, yeno dîna, beno pîl, beno kokim, ora dima kî mireno. Mireno, ya. Sono heqîya xo. Ya. Ama ma vajîme rindekîya nê welatê ma cayê de çin o. Qe cayê de çin o yanî. Mesela ez kî şon uca bîna mi nîna ya. Nê. Bîna mi nêvejîna. Ama milet têde hên vano bao. Heya. Ama ne dest îta ra beno, ne kî uca ra beno. No senê qeyde o? He? No kî şans talîyo, ma se bikerîme. Linga ma jû uza ra qa Sonerê ma. Heya. Nika Soner, Soner. Qesa ma nêqedîna. Of, çi rind, çi delalî. Nika milet vano ke selam ma nêdano, ewro sonê kot? Şonê kotî? Heya, kotê qesû. Onca Xerpet derime. Xerpet ya. Dewanê Xerpet ser. Şome hala kata şome. Het Arıcak ser some. De hadi ewro ke. De hadi. Zerre dayê çinê bîye? Zerre ya yere baca, çi zor? Zerre tu pa bîye waye? Anî mi vînîna. Zerre mi yer bî mi girewta de yere bacî. Yew aşm wena îtya heşt mekteb. Yew aşm şiya? Yo, yanî bo bi 8 serre şona mekteb. Ti şona? A, nê, pitê mi şona. Ha, pitê to şonê. Tamam, çima ser. Kamcî ewladê xo kena? Ew Firat ünün ma. Firat oğul ve ünün ma. Ve di Elazığ do. Ay ma ra dûrî, ay İstanbul dûrî. O Elazığ der o, ama Elazığ, o ünün ma. Onca kî Firat kena ya. Qara Tren se eno gurîyayîş, eno xebat eyn zêde ew kerdo, îcad kerdo, nîya viraşto, ma vajîme. Yanî eynî zê tirone, hînî yo? Anîya, anîya. Merhaba, xeyr ûmey. Xeyr mîyan de me, xeyr bivînî. Xeyr ûmey. Xeyr mendine. Merhaba. Xeyr mîyan de me. Merhaba. Merhaba, sima rê jî, merhaba. Merhaba. Xeyr mîyan de me. Merhaba. Merhaba, xeyr mendine. Xeyr mendine bira. Merhaba, sima rê. Merhaba, xeyr. Dewe xeylê qarabalix ez vajî ya. Maşallah, maşallah. Merhaba bira. Gedê jî uza estê, doman jî uza estê, ma bi xeyr dî. Xeyr mîyan de me. Apo ma bi xeyr dî. Roja sima xeyr bo. Merhaba. Tamam, tamam. Gedê kî ti karê, ma bi xeyr dî. Heya. Qebul Allay bo. Sonerê ma. Selamê xo Muxtar Şikrî dîme. Heya. Muxtar Şikrî. Merhaba. Şima xeyr amey dewê ma. Ez kî xeyr ama. Ti jî xeyr ama. Xeyr mîyan de me, xeyr bivînî. Muxtar Şikrî. Buyurun. Vajîme, sima ke buyurun, buyurun, var olsun. Ha, ti pers ke, ti pers ke, o kî cewab bido ma. Muxtar Şikrî. Muxtarê kamcî dewe o, sifte ey vazo ma rê. Muxtar Nerbîş o. Yani isim ma Yoğun Bilek muxtarî. Yoğun Bilek. Ha, Yoğun Bilek muxtarî. Namo ver? Namo ver Nerbîş. Nerbîş. Nerbîş isim. Evet. Çand serrî yo muxtar a, muxtarê ma? Hîrê dönem ez muxtar o. Üçüncü dönem muxtarî. Çi xizmet arde dewe? Valla xizmet. Se kerd, hîrê dönem ti, hîrê dönem o ti muxtarîn kena dewe de. Xeylê waxt o. Ma çi hizmet kerd de, yani ma vajî se, ma yo altyapı ma esto. Altyapı viraşt. Kanalizasyon. Maşallah. Allah xeyr kero. Ma yo cazibeli awk. Ma aw Qerebeyan ra, Arıcak yenî ra ma vaj. Qerebegon. Cazibeli awk dawam bi, akmış bena ma awk kerda. Yani sıkıntı awk çin o. Awk çin o. Yerin, yerin. Rayir ma diyelim diyor. Rayir viraşt, rayir viraşt, evet. O mezarlığı çevresi xo ma in kerd. Okul 8 yıllık ma in kerd. Qismeta sima qewul bo. Çi rind. Spor sahası ma in kerd. Maşallah, maşallah. En arada cumê ma daha ver 97 başla bî. Yani dönem ma yez ma yardımcı, dewij yardımcı bî doğrusu. Ma yez in kerd, in tuvalet ma in. Muxtar Şikrî. Peki, Muxtar Şikrî. Çi pers bikerî? Pers, pers ke, ma vajîme, tamam, nê kar gurî ma vajîme tim dewa de estê ama çîyê xususî pers kerî. Mesela, Kültür faaliyeti çik o mesela dewda şima de? Esto mesela kültür faaliyeti? Kültür faaliyeti şu an için daha ver ma yew dikiş nakış makış ay ma inke. Seba cîno. Seba cîno. Ma seba camêrdî çi esta? Okuma yazma ma düzenlemiş. Weş, rind, rind, rind. Ama şu anda zaman ew çîz ma inke çî çinik yanî. Nê, nê, sima onca çîyê bikerê, muxtar. Ma bikin de ena hal çî çinik. Çira çîyê bikerê, ma xebere gurete, 1000 ra jêde nufusê sima esta. Muxtar, nufusê tikay, nufusê dewe çiqas o? Şu, ez ama va 1206 nufus ma o. 1206. 206. Maşallah. Şu anda yani millet hizmet o kena, karşılık bağına. Olsa yew çîz, yani fabrika gibi yew çî bibse, bin. Ama muxtar, belda nîya, dewa, hen nîyo? Dewa, dewa. Çira belda nêbena, belediyalix nêbena? Merkeze bağlı en dewa pîl a. Yalnız merkeze yakın, hîrê heb, çar heb beldey ma estî, ha hîrê beldey. Hatta ikinci, üçüncü, dördüncü beldey zî nîye vindîya, merkeze bağlı dewa. Peki dewij ma vajîme to ra weş ê, to ra memnun ê yanî? Muxtarîna to ra, xizmeta to ra, ma vajîme, kenê yanî? Persa de girane vîr Soner. Dewij memnun, memnun nîya, ancak dewij vaz. Dewij vaz. Memnun yanî, ha. Allah razı olsun. Tura memnun. Ez vajî hîrê dönemo ke raya xo danê to, to anê ma vajîme muxtarînî, dema ke razî yê yanî, weş ê yanî. Tabii, tabii. Mutlaka olsun. Peki, ma zaf zaf teşekkür keme. Allah razı olsun. Şaxir. Wes û war be. Ewro dewe der mi muxtar? Saçım weş be. Ewro dewe der mi? Mîyonê dewe ser gereme. Allah razı olsun. Sare û çima ser. Ya, giran giran. Merdigan ra ser vejîme, çê de kes esta çin a. Demê sima xêr vo. Ti xêr Humeya. Çîdeme çever ra kuna zerre, qe nêvanê ke na kam a. Maşallah. Xêr Humeya. Xêr mendune apo. Ma ve xêr dî. Xêr mîyan, Huma razî bo. To wa jî razî bo. Ma ve xêr dî key nam? Humeya Duygu. Duygu. He. A hurêndîya xo bide mi, ez tîya ronişî beno. Bê. Ti rawurze keyna mi. Duygu, bê etîya. Duygu, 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 Duygu. Aha. Tamam. Wakile. Demê sima bi xêr vo, se kena? Huma razî, ti weş be. Ez jî rind o, ti mi pers nêkena. Ha? Ti ke hal heqeta mi pers nêkena. Ez nêzon ke pers nêzona? Tu nêşinasneno ke. Xal hatir tu ben şino. Mi zê sarê min o. Vinde, vinde, apo, apo, vinde. Ben biraz öğrettim, bir şey bilmiyorum. Ti vinde, ti vinde. Mi zê sarê min o. Vana ke ez to nas nêken. Tamam, ti mi nas nêkena. Ez kî to nas nêken. Ti namê mi nêzana, ez jî namê to nêzana. Ma meyman ke ame. Ha? Yusuf jüvin nas keno, Yusuf jüvin de muşqulîye keno, qesey keno. Hên nîyo daye? Ha. Ha? Însanê ma, însanê ma Zazay meymandar yê. Ya, kune hên vo. Namê xo mi rê vaze. Name, Fatma. Name tu çin o? Fatma. Ha, Fatma. Fatma wa. A jî Duygu ya. Duygu ziwanê ma zana. Duygu az bir şey zana. Nîya, ne nika apo na xanima tu ya? Ha. Ha? Xanimê min a. Tamam. Allah razî bo. Fatma xanime ma de qesey nêkena. Apo. A şermoka sika. Nêzana qisey bika. Nê, nê, zana, zana, sermayena ez vajî. Sermayena. Apo ti kam a, ti se kena, ti çi hal der a apo? Huma razî bo, ez ti weş ba. Ti kam a? Ez Nurî. Nurî? He. Soy ismim Gül. Nuri Gül. Nuri Gün. Gül. Gül, Gül. Gül değil, Gül. Gül. Evet. Gul sosin. Ha. Çiçek. Na kî çiçek a tu ya. Na kî gul sosin a tu ya apo ya. Çand serrî yo sima zewejî apo? Apo Nurî. 40 ser, maşallah apo. Ez 59 yaşındayım. 59 serrî ya ti. Maşallah. Heq Allah amro xeyr to do apo Nurî. De apo Nurî, ewro çê der ê sima, keye der ê, se kerd sima ewro? Ewro ma se kerd? Qe çî nêkerd. Qij ma, di heb qij ma Adana de. Yew ha ereba rimo, servîsçî yo. Servîsçî yo? Can ser o, can, ereba ortax tede. Ha. Yew za şon oxul weyra. Ha. Yew qij ma za tiya mekteb nîyono qij qît. Ha. Apo, apo Nurî, ti nîyajnîya mi çitur waste? He? Nîyajnîya mi remna, an jî waste ebe amrê Haqî. Nê, mi nêremna, mi waşt. Nêremna. Ha. Ha. Rajî bi, mo pîyê daye rajî bî. Razî bi. Ha. Pîyê razî. Zerê daye to de bîye? He? Zerê daye çinê bîye? Zerê ya yere baca, çizim. Zerê to pa bîye waye? Anîz mi vîr nîna. Zerê mi yer bî mi girewta, de yere vajî. Pepo, apo, pê meşîyo. Apo delal. Allah şerefê sima var kero. De haydê, gedeyê to, qeçê to, tever derê, yîne rê, honde dest kowu selam vajîme, destê xo nîya bihejne, bihejne. Mo pîyê sima rind o, metersê sima. Ama wa sima şermoka mi de qe çîyê qesey nêkerd, canê daye wese bo, ez xatir wazen sima ra. Sü? De haydi, haydi. Nîyadox ma delal, hetê Xarpêt dermê dewa, Ramazan. Nê, nê, dew namê, dewa namê ma Nerbîş a. Dewa Nerbîş dermê, lê birayê Ramazan dermê. Birayê Ramazan ma rê tay kamîya xo ser qal bikero. Ez dewê Nerbîş ra, meslegê mi demircî ya, ez înşaat de xebitîyen. Înşaat de xebetîna. Evet. Pekî kamcî înşaat de xebetîna? Demircî, normalde demircî û ez kunca xebatim bî, yanî şu an ewre xebitîyen, yanî öyle. Zimiston iz ma boş öyle. Zimiston boş vêreno ra. Ha. Emnan, usar, payîz xebetîna. Evet. Pekî ti kot xebetîya, ma vajîme emser, emnan kot bîya? Ismer ez şîyo Îzmîr de xebitîya. Îzmîr ra amo îşte Bîngöl de ez xebitîya. Inkê ez a Muşil xebitîya. Îta çê der a? Key der a? Inkê? Heya. Inkê ez a Muş de xebitîya, yanî hema ne ez. Muş de xebitîya? He, Muş. Kotî Muş xebitîya? Muş Varto 11 kilometre qala. Ez a baraj de xebitîya. Nîyadox ma delal, şima zî ebi goşanê xo heşna va ke ez Muşî de Varto de barajî de xebetîya. Hînî yo? Evet. He. Pekî ez wazena pers bikerî, Varto, yanî ma vame Gimgim. Nameyê verî Gimgim o, ha. Yanî ti se pavenî Gimgim, weşê to şî, ma rê tay Gimgim ser qal bike. Weyra genelde dewar zaf, yanî heywancılık zaf, caw rind o, ova weş î bî. Însanê xo? Genel însan yin weş ib, sıcak ib, yanî genel sıkıntı yin, yanî dewar miqayt kerdiş kenî, semna odur yanî. Inkê baraj bi milet xeftîyena yanî, zaf der bîyo rehet. Baraj de xeftîyenî, hînî? Çoğunlukla, he. Pekî no barajê çinay o ma vajîme, çinay rê êno viraştiş? Yanî ma vajîme barajê ziraat o, yanî sulama barajî yo. Çik o yanî? Zafî şeş heb tunelîyeyê, di hebê don sulama te barajî, di heb sulama, elektrik, di heb elektrik. Su stoplama şeyi yanî. Bin verra donî kend zafî qefilnen, öyle altı tane tunelîye. Şeş tenê ma vajîme. Pekî ti ma vajîme, yanî gorê nê barajî se vînena? Yanî faydê xo însan rê, milet rê, ma vajîme mintiqa rê, doğay rê esto yan çin o? Fayde tabii ki şuna, sulama hewl rind o. Yanî en baraj çiqas bî baraj ben vî dij nêvarena, zaf vor nêvarena zimisto. Mevsim değişikliği, en barajê ken bî mevsim değişikliği zaf bîyo. Ma hetin ke îta bêhanet bi baraj, bî çend ser yanî zimisto hîç weş nîyo yanî. Dij nêvarena, vor nêvarena çoğunlukla, dij varena sey serrû nîyo yanî. Tabii ki amnon iz kuraklık zaf bi. Ya işte demek ki faydê xo çin o yanî. Zafî kî çîyo de rind nîyo yanî. Hînî yo? Ma ê vajîme, raşt kerîme. Pekî, bira Ramazan, ma vajîme mesajê to tîya ra esto? Ê ke ma seyr kenê, dugel de, cîranî, nîyadoxê ma, ma vajîme mordemê şima, tevera. Mêrma, ez pêrin silom ken awk mi şinasnen, embazon xo rê. Yanî mesaj mi in yanî, sem ne va. Pekî, ez îk zaf zaf teşekkür ken to rê. Homay ma vajîme kar gurê to tim raşt bero. Eyvallah, sağ ol. Allah şima ra razî b. Kanal 6 zaf teşekkür ken. Şima amê tîya, elinize, kolunuza, yanî ayağınıza sağlık. Zaf teşekkür ken ez. Weş war be, ez îk teşekkür kena. Rind boyno xo. Nîyadoxê ma delalî, sima nika vanê ke Çîdeme uza vineta, çi fikirîna, çira vineta, nêgurîna, nêxebetîna. Se bikerî, van ke na çeyî ser şêrî, nêşêrî, şêrî, nêşêrî, ama endî se bikerî, şêrî. Ala rê şans talîyê ma rê çi vejîno. Sima kî bivênê, ez kî bivênî. Dakila mi. Ma bi xêr dî. Ti vajî. Bêrî ronişî lewê to de. Ronişî. Ha? Dakile. Roja to xêrê bo dayê. Xêr mîyan de bî, Allah razî bo. Allah to jî razî bo. To ra razî bo. Allah yo da xêr bido, tu semester Allah biqedêno. Allah Allah, amîn. To rê jî, to rê jî dayê. Ti kam a dakilam? La. He. He. Namê to çik o, ti kam a? Namê mi? Ya. Zîrya. Zîrya? He, Zîrya Güzel. Zîrya Güzel, sare û çimunê mi ser. He. Ti hên pak, hên delalî, hên rindek. He. Nîşta ro, tika keyê tîyo dayê? Key min o ne. Keyê tîyo. Ma ti teyna ra, lewê to de kes esta, çin a? Laj mi est, hîrê hebin qeza, di hebin qeza kerd, merdî. Of. Yew veyveke ya 15 roza qeza kerd merd, 15 roza tîya, 15 şi xebat, cinazayî omey. Ha. O yew qeza kerd, yê ponc heb eyelî, di heb, yew keynaya, çar heb zî lazekî. La, xonima. Ha. Dayê, yanî ti mi rê çîyê henên vake ke êndî vengê mi birîya. La, vengê mi birîya, dayê. He. Heq acîya ewladî, acîya cîgere keş medo. Cigir, cigir. Cîger. La, ez ke no buro, ez nimaz bikero, ez sek biker, ha çimun vera gêrê. Zaf genc kerda vîn, dayê. Genc, genc. Bebekay 15 rîş tîya, 15 şip cir cinazayî ome. Ma dayê, veyvike tika lewê to de ra an jî şîye? Bebekay mi, kênay biray mi. O yewna gerey mi qîtala ke, weysa mi qîta ke, ma girot piro ma ra kîya. Biray va wa key mi, wa bîr key tu, tu xizimkarey bikero û wa hîn peyser nîr key mi. Meqas verê to de rê destekî, lay verê to de rê pênîne, çi se kena dayê? Çi derzena? Ha? Xo rê. Xo rê pirên derzena. Ha. Ala pê bijê, ala pê bijê, pê mîkrofon bigê. Ha. Bigê. Ez êna, ez êna, ez êna. Vinde, ti vinde. Daka mi? Tika naye derzena ya? Ha. Çi wes, çi delalî. Eteg o, salvarî yê? Ney, ney. Pirên o, pirên. Pirên bin fîstan o. Ha, fîstan o, ti xo rê pirên desta. Ha, kerd qol. Ma dayê? Kerd qol. Kam to rê dest? Mi xo rê, mi ez a xo rê derzen. Ti bi xo? E. Maşallah, maşallah. E. Ti gencênîya xo de no îş kerdêne, no kar kerdêne dayê? Mi gencê xo de îş îşîn kerdê. Çi weş ya. E, ha. Yanî ma delalî, sima kî vînenê, însanê ma, însanê ma yê virên, cênîkê ma yê virên, çiqa hunerlî yê, her çî, her çî destê vera yîne yena. Heq to avê perpaunê to nêkero dayê. Amê, amê, amê. Ez êndî to ra hêdî hêdî xatir wazen. Heq sebir to do. Amê. Rametîya Heqî kî şêro astunê yîne ser dayê. Reyna acî mevîne. De hadi destê xo bide mi. Şikir. Hemdallah, hemdallah. Çi ke ma qebul ke. Rozik dakê xo ra bî gerek in qeder çare yîne. Ha, qeder çare. Hadi. Bimane weşîye de dayê. Xeyr ome ya. Sare û çimunê mi ser. Lew nan to dest ra dayê. Ma bi xêr dî. Selam aleyküm. Abla, çitor a, rind a? Allah razî, tu weş û ta se ke? Weşîya to, Heq razî bo. Tu ewro ez vajî non poto. E. Hînî yo? E. Nonê çand pîya yo no? Nûn dest pê dest pojê. Dest, dest. Eb dest pojena. Ayta sac sera pojena. Eya. He? Eya, eya. Ma rê namê xo vana? Namê mi Beyaz a. Beyaz e. Peki abla Beyaz e, ma vajîme, çê to de firine çin a? Ne. He? Fir çin a. Çin a? Ne. Allah Allah. Teknolojî zaf avê şîyo. Hona no wext de beno yanî însan ebi desta non sac ser pojo. Zehmet nîyo? Zehmet ma se kayo, fir çin a. Fir çin a, teknolojî dewe çin, çî çin. Teknolojî dewe çin o vana, hîna? Ne, dewe çî çin. Normal o dewe de vana yanî. Dewe normal. Fir çin a, çî çin, ha pê dest gen ti poj. Peki, ma vajîme gedenî qeçek estê? Pût mi? Ya, to estê? E. Çand tenî? Ponc tenî. Ponc tenî? Allah to rê verdo. Çand serî girdê, werdîyê? Ya wele, yaş nêzûne, oxma yazma mi çin ya, nîşen. Oxma yazma tu çin o? Ha, qe çin o, qe nêşîya? Yew ha şuena îtya heşt mekteb. Yew aşm şîya? Yew, yanî bo bi heşt serre şuena mekteb. Ti şona? A, ne, putê mi şuena. Ha, pitê to şonê. Tamam, çima ser. Yew zî ha şuena, yewna şuena lîse. Şona lîse? E, lîse bir şuena. Homay, Homay tey bo ma vajîme, Homay ardimî ci bikero. Axayê tu ez vajî. Hînî yo? Naw, nêno lê ma, selam nêdano ma? Selam nêdano. Kerem ke bê tîya, bê, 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 to de qal bikerime, hînî yo? Merhaba. Merhaba. Weşîya to, xo biçarne ya, xo biçarne, he. Xo biçarne, tayk to de qal bikerime. Ma tevera, hîn verê çeyê şima ra derbaz bîyêne, çim gina ra abla, haw non pojena, ma va ke şêrime tey roportaj bikerime. Ti kî zerrî de bîya ma vajime. Tamam. Namê to? Mehmet. Mehmet. Na saate de çê de, keye de se kena, kar gure çin o? Em nam nêgeramo. He? Em nam nêgeramo. Şimdi ega okta. Teze şona? Ez mi namo tu dî. Newe ama. He. Newe ama. Ya kinc kolo to tezîye, hin mi nam pira gire. Qilere nîye. Tu xo değiş kerde ez vajî. He? Peki keko Mehmet, ma vajîme dewe de waxt, zeman, se vîyereno ra, durumê şima senîn o? Durum rind, baş îdare keno na. Baş îdare keno. Sıkıntı çin o. Çin. Nîyo? Ne. Peki, ma vajîme nika ma ewro meymanê keyê şima yme. Ha. Misafirê şima yme. Ya, misafir ma, memnun ya. Çay esto, çay? Çay don şima. He? Heme çî don şima. Ha, heme çî don şima. Peki, ma vatişê xo temam kerîme. Qayta bu kamera, tevera kesê şima esto? Mesajê şima îna rê esto? Tavara put ma zaf. Zaf ê. Se vana vajê. Vajê, selama xo vajê, ma temam kerîme, derbazê keyî bime, çayê xo bişime. Tamam, bê. Beno. Tamam, buyur. Baş. Pêrin de selam kena tavara put ma, putun ma. Kot derê? Kumca derê? Adana de zaf. Adana derê. Zafêr Adana derê. Peki, tîyara ma vajîme Adana rê zaf zaf selam. Hînî yo? De bêrê ma şîrme, çayê xo bişime. Hadi, kerem ke. Apo Mehmet, xo sifte naskerdene de. Dewê ma Nerbîş a, ma balê Arıcax ê. Arıcax balê Xarpêt ya. O samîyetê ma zaf memnun benî. Homay şima ra razî bo. Sima ra razî bo Apo Mehmet. Ma ameyme keyê to rê bîme meyman. Allah şerefê to var kero. Homay şima ra razî bo. Ma zaf memnun benî. Samîyetê dewê Nerbîş e. Tirkîye yoğun bilek ya. Yoğun bilek ya. Arıcax bağlı ya. Apo Mehmet, Apo Mehmet, yoğun bilek, Arıcak, Xarpêt, yanî nî bağlîyê Xarpêtî yê. Adet töre Arıcak, an jî adet töre dewe ser o ma rê qal bike. Dewe namê xo kotî ra gureto, çand serrî yo, dewe ama meydan, însan tede estê. Dewê ma însan tede zaf o. 150 keye dewê ma ya. Ondan sonra de rayîr ma hen rind nîyî. Milletvekîlî ma von, milletvekîlî rind nîyî ke rayîr ma. Derheqê dewe ser o mi rê qesey bike, apo. Derheqê dewe ser o mi rê qesey bike. Dewî de dewê ma ona da, dewê mehrumet bölgesi yo. Ha. Senê yemek pojîne, tika veyvê sima çitur benê, kewrayên çitur bena, sunetê sima, ey ser o mi rê qesey bike, apo, ti mi fam kerd nika? Ha, veyvey ma da sey çî eskî dew a. Veyve hende çî nîyekenî. Ondan sonra. Jê qeyda virên nêkenê. Jê qeyda nikayên kenê apo. Ne, ne, qedo verî nêken. Qedo verî govend girotinî, nîyo se kerdinî. Veyve onca dawul zurna danê piro? Verî dayên piro dawul zurna, enke ço piro nêdono. Nika piro nêdanê. Enke piro nêdono. Ama apo, apo Mehmet. Yanî virên, yanî qesa virên, an jî tora virênî ke ya benê vîndî, zerê mi helîna apo. Çira vîndî bo? Yanî, çi verîn ti vana, ha? Vîndî nêbo apo, yanî veyvey virên de çitur bîyêne, kewrayên çitur bîyêne, misayibên çitur bîyêne. Yanî însan gune yê virênî xo vîra mekero. Wela gire xo benê de xo vîra kenê, milet bîya cusnî ha. Na. Ha, wela. Na ti ra qeşî de se vana apo? Ha? Se vana? Yanî nîya rind a, rind nîya? Rind nîya. Rind nîya, rind nîya. Wext ver daha rind bî. Allah ver însanetey daha bî. Merdimo ya daha yeno ra hes kerdinî. Inkê merdim hînî bewsa yeno ra hes nêkenî. Ha, ver televîzyon çinî ki milet çin kê yeno. Daha rind bînî, toplantî bînî. Inkê televîzyon vecîya çoyun key ço nîyeşo. Herkes kot zerê keyê xo, çêverê xo kerd qapan, pey de vinetê. Apo Mehmet, Allah şerefê to var kero, Allah to ra razî bo. Herkes rê selamûnê xo vajîme, destê xo biheşnîme. Homay şima ra razî bo. Sima ra jî apo Mehmet. Endî se bikerîne, xatir biwajîne to ra. Allah pêxamber to ra razî bo. Nîyadoxê ma yê delal, hona hona dewa Nêrbîş de program ma dewam keno. Nika lew ma de yew îcadê zazayan esto. Ma biray ra pers bîme. Namê nê îcad çik o? Makîna xelon. Makînayê xelon ma vajîme, yanî verê coy vatêne patose. Raşt? He. Verco ven patose. Vercoy vatêne patose. Pekî ma vajîme na patose kam viraşta? Ena patos qara tîran ra wîne tira îcad keya. Çi, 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 çi? Qara tîron ra înkeya. Qara tîron. Se yanî? Sene qeyde? Bo teşkîlat yew tîron eyn şekil mono pîye. Namê to bi xêr? Namê mi Yilmaz. Keko Yilmaz vano ke ena îcadê makînê, yanî qara tren se eno gurîyayîş, eno xebat eyn zêde ew kerdo, îcad kerdo, nîya viraşto, ma vajîme. Yanî eynî zê tirone, hînî yo? Anîya, anîya. Pekî, keko Yilmaz, ez wazen pers bikerî, zerrê nê de çi virazenî? Zerrê ena simerê to kenî war. He, simer kot ra kenî war? Ay tîya ra. He. Simerê to pey pirjin ya pey teşt kenî war, pey hêwe. He. O yew zî bo hin metadon. He. Simerê to ra erzena, xela ore riyen war. He. Yew bira xela kaş ken, yew bira simer do kinar. Nika vano ke simer corê de ra kenê war. Hînî yo? Jü merdim îta ra ebi destan ya. Hînî yo? Çarneno. Yew çarnen. He, o bînî kî, yew bînî? Yew bira xele kaş ken. He, yew bira. Yew bira simer don kinar. Binê ra xele kaş keno. Yew bînî kî tîya ra simer vejeno. Nika teknolojî ma vajîme degiş bîyo. Teknolojî ke patos vejîye. Îndî patos vejîye, ebe patos êno viraştiş. Hînî yo? Dema ke verê coy miletê ma, ma vajîme şarê ma, ebe desta, ebe her doşa yanî viraşto. Hînî yo? Her doşa viraşto. Çi zahmet bîyo ama çi weş viraşto. Hînî yo? Çi weş viraşto. Pekî, ma vajîme keko Yilmaz se keno nika, çi kar keno? Înkê ez pîyaset xo. Mesela tu cite ramena? Ev çina ramena? Înkê pê motor ma rumên. He, înkê pê motorî. Ma verê coy se ramitêne? Verê coy pê gawo bo pê. Pê gawo, ha, awja cite asena. Pekî ma vajîme nika motor ma vajîme rojî de çand hêga ramenê? Roj ti 10-15 welçek erd rumên. Ma, yanî xeylê ramenê, nîyo? Ama ver pey gayo, hetun yerey yew 24 saet nişenî welçek birum. Pekî çî pers bikerî? Lezzetê hêgawo ke ramitiş, lezzetê dê ebi motor weş o, yan zî lezzetê gaya weş bî? Lezzet gawo zehmet bine. He. Ke motor weş. Ama nê, nê, ayrı nêvan. Yanî lezzetê nonî. Lezzet non gawo weş. Non gawo weş. Qey? Arez pa dahil non. Yanî giran giran viraştîn, hînî yo? Motor ame jü dolime de kuno pira vejeno, hînî yo? Tabii. Pekî keko Yilmaz mesajê to esto? Mesaj mi çi çin o. Çi çin o? E peki, ta di xatir bit. Hadi oğlum. Ta di biman weş. Ya vaje, eke ti ser kenê ha. Kes rê selamê xo nêruşnena? Nêerşawena? Selamo. Ha, selama vaj. Mi ra nê, kamera ra vaj ya. Zaf zaf teşekkür ken. TRT Şeş xo zaf zaf selam. Ha, ez zî teşekkür kena. Hadi, hadi, xatir bişo. Apo Ramazan weş û war be. Se kena, weş a? Ti zî xeyrê me ya, çimo serê me ya, ti zî weş û war be. Rind a. Ha, rind a, baş. Ha. Wextê sima. Baş, şikir, şikir. Ha, şikir. Hemd xeyr. Ha, la, la, şikir. Ena rê rind rehme Rabbî ya. Ena rê rind rehme Rabbî ya. Ramazan çand serrî yo? 71. 71. Ha, 70. Maşallah. Ha. Allah emro xeyr bidero. Berxudar. Allah razî bo, sağ ol. Yaşnîye esta. Ha. Sima telewe der ê. Ha. Qeçî? Qeçî şeş heb keyney, hîrê heb lajek. Keyney? Zewcnayey, pîyorî şî. Azebî nêmende. Nêmend. Şikir. Di heb Îstanbul de, di heb laj. Yew iz Elazığ de. O keyney zewr yew Antalya de, yew Adana de. Hîrê heb Elazığ de. Yew hatî her yew yew goşe de. Vila her guşu şîyo cayê. Her şîyo cayê. Oz pîr teyna mend. Apo Ramazan, jêde kamcî ewladê to? Nika werte ewladî de ferqî çin a ama jêde kamcî bêrîya ewladê xo, kamcî yanî bêrîya kamcî ewladê xo kena? Ew Firat wînûn ma. Firat hol we wînûn ma. Wetî Elazığ de. Ay ma ra dûrî, ay Îstanbul dûrî. O Elazığ der o ama Elazığ o wînûn ma. Onca kî bêrîya Firat kena ya. Xazlix mazlix ma çinî, çi çinî, ma yardım kon yanî. Rast, ma de yardım kena. Ma de yardımcı yo. Jêde kamcî keyna xo ra has kena? Keyna wela hemen hemen pîl a, keyna pîl a, Zelîxa. Zelîha ra. He, Zelîxa ra. Zelîha rê onda dest û selam ama heme gedunê to rê, qeçunê to rê selamî vame. Ama Zelîha û Firat rê jêde vame. Apo Ramazan hên. Aynen oğlum. Apo Ramazan, nika dewe, na dewe ebe çinayê xo yeno naskerdene. Yanî nika Arıcak ke va, çi yeno aqlê însanî? Ya Arıcak va da ona çiftçî, ona tarla takımı da uğraşmış ben. Xele romen, lazut romen, gilgil, mısır yanî. Zan, zan, apo, gilgil. Fasulye romenî, o arbi, dewar mi qayt kenî da herkes kenî. Çikê ci meşhur o, çikê ci meşhur o? Vallahi meşhur, ete guştî, çîn velg wenî ya, guşt weş yanî, guşt ete datlî yo. He. Goşte, goşte. Guşt ete datlî yo. Şîren o. Şîren o, îşte velg melg wenî. Velg wenî ayre şîren o yanî. Yağlî yo, rind o. Apo? Ma sima, malê sima esto, dewar esta? Dewar çin e. Wela dewar ma çew qij çin, çî çin, dewar öz pîr tene. Yew minga ya, yew hera. Apo, yew minga ma, yew hera ma. Nika endî dewijî miseretî yê. He. Yanî teknolojî bîyo berz, însan endî xo tenge nêkeno. Ney, howl, howl, durum bîyo howl, dewij bî howl. Şikir Allahî rê. Şikir Allahî rê. Dedîqodî çin o, qewxa çin o, çi çin o, çik çin o. Ma nêwazê ma pira ma ze weşîye vo, rindîye vo. Rindîye yanî, howl a, howl a. Ez zaf, zaf teşekkür ken to rê. Allah to ra razî bo, Allah to ra razî bo. Apo Ramazan, Homay razî bo. Berxudar be, Allah razî bo. Heqa xo helal ke. Weş, weş, helal bo. Pede, pede şêrî. Musade dana mi? La, musade to dest. Onca selam vajîme. Hadi, aleyküm selam. Hadi. Bimane. Weşîye de. Sağ olasın, sağ olasın. Homay razî bo. Domanê delalî, nafa ameyme ke kamî rê vîme meyman, çê nîyajnîya xo Xatune derîme. Nîyajnîya ma Xatune, nîya Xatun, Xatun, xanim Xatun nişta ro. Se kena? Çi esto, çi çin o, çi hal der a? Allah razî. Rind a? Rind. Şikir. Hemd qey Allay. Şikir, şikir. Hemdê Allay bo. He? Xatun xanime, yew roza xo mi rê qesey bikero. Yew rojê de xatuna ma se kena? Ha. Yanî, şodira ke wişte ra, cila xo ra ke wişte ra, cilê xo dana are, kena top, se kena? A yew roze mi rê qesey bike. Ha. Qal bike. Yew roje ser qal bike mi rê. Ma yemek kên hedre, ma no pozên. Ha. Yemek kena hedre, keye kena pak. Ha, keye kena temiz. Nu pozena, yewna. Munga çir kena. Munga çir kena. Meşk şonena. Meşk şanena, vinde. Meşke esta çin a. Înke en rojo çin. Ya, înke ano rojo de çin o. Çira çin o? Endî meşke werte ra darîye we. Meşke şîye. Nika makîna vejîya xir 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 xir. Kenê zerrê makîna. Do vezenê. Ma girota. Ya, sima gureta. Rind kerda. Allah razı. To a jî razî bo. To a jî razî bo. A jû roze de hên kena. Ma, mavênê to ya apê mi çiturî yo? Wertê şima rind o? Apê mi to rê rind o? Rind, hîn emir qedîya, rind. Emir qedîya, emir qedîya, rindîye nika bêl bena ya. Ya, ma gencên de çitur vî to rê? Gencê zî rind bi, şikir. He. Qe to nêdazna? Ne? Gegane dazno, dazno. Gegane apê mi to dazno, ez vajî. Ha, beno, beno. Çand serrî yo sima zewejîyê? Çand serrî yo? Ti vaze, 30 serrî yo, 40 serrî yo, 50 serrî yo? 58. 58 serrî ya ti. Ha. Ma çand serrî de ti zewejîya? Ez 18 serre be zewejîya. 18 serrî vîya ti zewejîya. Sima 40 serrî yo zewejîyên. Yanî mi çitur hesab viraste ya? 40 serrî yo sima zewejîyê. Veyvê to kot bî? Gelinix da to ra? Ti gelinix kerd pay? Gelinigê to bî? Çi kerd pay? Pardîsî ma girot pira. Pardîso girot pira. O sira gelinix çinê vî? Ne. Ma, ma rê çinê. Sima rê çinê bî ya. Çira çinê bî? Apê mi çira to ra nêguretê? To rê nêguretê? He? To remnê an jî waste? Weş. Ha, ê rind, ê rind. Yanî îştangê tu ku yo? He? Îştane kerd destê to, beçika to ra? Ki şikîya? Çaye? Şikî, ay la bu, emir ma qedî, ay şikî. Endî nika kî vana ma rê lazim nîya ya. Nîyajnîya min a, dakila min a rindeke. Xanim Xatun. Weş û war be, Homay to ra razî bo. Ez êndî to ra xatirê xo wazen. Mi rê çîyê vana, ewladunê xo rê, gedunê xo rê, qeçunê xo rê çîyê vana, selam kelam rusnena. Selam. Kamî rê? Pêrîne rê selam rusneme. Emaneta Allay be sima. De haydi. Destê mi çidîyo, sewda, sewda ez kişto, qal kerdo ez por sipîyo, hetan nika qefelîyo. Çiğdem Xanim. Ha. Na awxa usar ya, awxa payîz ya, awxa zimistan ya? Awxa payîz ya. Awxa payîz ya. Ma çi? Vanê ke no dere de zaf ewk esto ha. Masey estê. Hamsî estê, hamsî. Hamsî? Hamsî estê. Wele. Ey, înam nêkena. Er nika milet wîno ro. E, ma nika şome pêceme. Wele. Pêceme nafa xo rê izgara virazeme. Xo rê weşên weme. Tabî, ti bîya vêsan ez vajî qeda to tewr no senik werde coka. Ama nê masîyê, masîyê Xarpêtî ma vajîme ha. Ya masî yanî hamsîyê Xarpêtî yanî. Hamsîyê Xarpêt, he. Hamsîyê Xarpêtî. Hamsîyê Xarpêt. Xarpêtî hamsî estê. Ma çinî? Allah Allah. Neyse, ma bername qepan kerime. Ya doxmay delal, ma ra ewro honde. Hatan program newe şima rind bonê xo, rind qaytê xo kerê, weşîye de bimanê. Sonerê ma sima rê weşîye waste, ez kî sima rê rindîye wazen, ma some se keme nika? Zano sonerê ma, ma sey wazenê, sono hamsî weno, de haydi, xatir be sima. Xatir be sima.